Aba. Ngai. Osoro. Bitutu. Kai. Kai. Nki okora? Nacha naigwete omokutano oyo inga nacha. Ndikwarwete ndikwarwete bwogo? Bono nararure Korati egeka. omokutano? Ee. Igo nane ogocha omokutano bwa emonsi? Bono omanyete e- nacha ndore gose amaya naro ororo, inche arankonye. Okio onde oakerete esimi? Ee nang'akerete esimi, lakini rende nonya nigo nonye batari ere ong'akerete esimi, igo nacha nainche ndore amaya are iga iga, gekogera omanyete omanyete abasacha abwo buna mogotoira mwenda mwaratochanda. Lakini omonto ekero anywomirwe, omanyete ekero ebitina bia transferirwe gochia ekero onye ekenyoro kende, togotaka naintwe ebinto bigocha ebiya, bono naki okorwa ekenyoro keria gosika anga noo okogenda korigia ekwenene. Amang'ana aro aria namange. Amange omanyete omogaka oria omosacha oria ong'irete achiete agachaka gonchanda, yaani aganchanda tang'eti morembe nonya. Bono rende nkarora ng'a tiga ang'iche, ki ndache iga iga rende bono nabo inche ndore gose ninyore amaya iga iga. Naende mwensi abakungu mogo no- nonywa buna epresident mori gocha mwaigwa buya, yaani kera engaki kera engaki ng'a nachandirwe Lakini nachandirwe nainwe omonto oyo. abasacha ngochanda more mwancherane ekero mogochanda Bono ekero ah. mwanywometwe mwakaneti tori gochanda? Bono mwatonyuomete mochie gotochanda? Aa, gose nonya nabo oramochande asande, nere omonyore ekero agoteba ng'a ki, inche nachande. Ee, onye namochandete, nere nabo agocha atebe ng'a namochandete. Lakini bono buna aye omwana ominto nagosari gokwana igo komaete buya pi. Tari igo omanyete Eh, tobwate omaete buya. bono iga tobwate ebisaku bibere, egesaku kia omokungu na ekia omosacha. Ekia omokungu gekorwania omosacha, omosacha bono nere bwetetea, bono noba omoyo ominto. Erinde bono Inche amagoso, negesaku na ekeng'ao. amagoso kai, gose amagoso karenge rende, neba nagosete gose ongoserete, noo ndaa bono rende inche ninka Bono nokiondo nachete. ogotebetie oche? Okiondo, ee nantebetie omokutano noyo inga ororo, nkarora rende tiga ng'iche. Nkoborie ekebande kiao? Ekebande ee omonto komocha ore gotabire ekebande? Igo nere ogoakera chikura? Aye ng'o ogoakera? Aya acha teiyo tiga toganye bono. Korantebie aye ng'o ogoakera? Tari lasima ng'ake kura kwanza. Bono otageti kura rende ng'o ogoaka tata inche ngocha goaka? Eh, ng'o ogoakera aye? Tari lasima ng'ake chikura omanyete econstitution eye yaito tobwate, riaete abanto obosibore bwa ogokwana na gokira, goaka chikura na gotiga, bono omonto nere ogoe. Ebise. Ng'aki aa? Ebise yao gotoroka bwensi ebise oroche Mbuyore, eke neki? mbuyore. Oroche eke neki? Kwarankwania. Bono nki eke nkorete? Omonto okwanire naki ntoroche ase gwakwanire. Ng'aki baba? Yama. Omwana oyo bono noyo ng'o okabeire? Ntebi tata, tegwekona igaa, bwerigeretie chikura in advance omanye gochaka gwekori. Eh? Okorigereria chikura kwamanya gochaka gwekori kwamba na omonto abanto orangeretie bagwakere chikura. Bono omwa- omwana oyo omwana oyo ndoche ng'a nimoroche. Oroche nomoroche omwana otiine egati omomaete, naende aye omwakerete esimi, gose ombitutu. Tari akwang'akerete esimi naende okandikera emessage ng'a ng'iche. Gwekona kwao nkoko nko inche ninkomanyete. Oyo mbitutu? Moborie. Ki, bitutu naye? Ninche oyo. Ki, ng'ai gwachete okagenda? Narasogete ake iga lakini nachire bono. Bono ore full time? Onda, Eh? iga iga ninka ekenyoro giaito, Eh, onda. eh, igo nagwakerete esimi? Kwang'akerete esimi mpaka okandikera emessage, emessage ngokworokia nkwang'akerete eye rende, emessage eye rende. Omanyete chinamba, chinamba nare korigia nonye chiria chia kare. Gose enamba eye neyago, kwanza naende enamba eye neri yago ya Eh, kare. eh, nare korigia chiri, omanyete ebinto bikong'ete, nare korigia chinamba nonye chiria chia kare, abanto bache bankonye bambwatisi. Ang'e okobwata esitore. Inki bono osore akonkoina ase aa? Osore omwana ominto tosomete komo, osore tari kong'aina, oyo na omwana ominto tosomete komo, tari kona koungambia ng'a naki ekenyoro giachenchire, Omanyete naki osoro ekenyoro kare kiabeire. nomuya okabeire, siku hizi tari muya igo, Ao. nonya ekenyoro ntomoremereti, nonya intwe abasacha toboete. Igo nomobe. Ee, tomoremera. Acha, iga acha akabe ekebago. Ekebago nafatari, ekebago nkese gekong'eta giagotiga. Oyo nomonto ogokora pi. Osoro. Naboire bono rirorio ekenyoro eke nabo giacha gekaba ekebe. Kenyoro nkeraba kibe, abanto ab- mbanto mbare mbari mbari, omosubati nare okorwa bochaberi nkwa nabo orabe tomanya aye nomoke, moise nare oyo antivirus ocha akanyuoma omosubati korwa bochaberi. Omonto dangerous, omonto esumu, omonto ebomu erakoripukere saii. Ao. Omonto oria naende atenenire chikura. Andipukere inche. Oria nomosubati egekone. Oo. Bono aye gokora, omanyete nabarangerie iga, omwesimigwa nabwate omokutano nse aa, eh, timanyeti nki ase orakorangeria igoro anya gokong'aina ebing'ana. Egento geke nkera, omanyete omanyete lasima to egento. Nkoegwa tore kende, bono aro nkwe nkoegwa tore kende. Bono Gose togo togocha togopinga bosa igo. u nini ugatusi na na corruption naye ogotete egento geke. Bono omanyete eke lasima nonya na etransport nachera, ting'icheti na magoro narina epikipiki iga aria yandeta mpaka igaa. Epikipiki nabo ngogoakanera, bono kora iga, etogotirimboka ase aria, ngwacha na abanto baria nagotebetie oche bana barobwo batato. Abanto mbaro aye, ntebie onye kende kero, omanyete tinkoreta abanto bosa bache konya goeatia bosa chinsa chiaye naende bagende. Onye kende kero onte ng'a kende nkero, manye ng'a naki nkobabanga, nachete nabarabwo, gose nkwandikerete emessage. Mobwate ebibande? Ee, kera omonto nabwate ekebande. Bono ogokora iga, ogokiria amache, eh, toorokie ng'a ninche ogosapoti, eh, aye ogoika iga riria bachakire koboria ng'a togo ng'o togwakera chikura, orore ng'a omosacha naisaine. Kwana aye omosacha rioka igo, onde bwensi ore omosacha akerwe chikura, abanto mbabere boka toteneine chikura chiria, omosubati, omorogi oyo. Na inche, bono aye totebe ng'a nokiondo Oria ere ogwakera. nomorogi. Ee, toakera morogi, otagete tokwe ebibiriri. Etwate ng'a omosacha bieka. Omosacha bweka. Oria Aye ere notakwana nomorogi. okionda otebe omosacha bweka. Eh, Igo, sawa. tokore Oria amang'ana nomo- ayo. mm. Bono aye ogotirimokera ogotirimokera moino, tumerane ensari. Kwaigure? Eh? Inche naye babere. Ah, ah, Tintagete banto batorore naye batebe ng'a naing'e nang'ere koiba chikura. Ah. Aye ogotirimokera aria otirimboke tokonye tonyorane maate aria, inche ng'etere moino. Ngai togwe ngai nki togochi kogamba eke totagambera iga abanto bataiyo ng'a oroche ore iga abanto Gese ne abare chikura bakare togochi gochia goaka ng'aki bono okoba gaki bitutu. Bono aye ogotirimokera aria twagende twake chikura tokore. Naende naigure obwate matatizo mbari mbari, eh, gese naigwete omoisia oria okoirete agosumbuete, ochandegete. Oria ere nanchandete, omanyete ekeene tiga twakwana, omoisia oria, omoisia oria ere nanchandete, Bono kora nanchandete. iga aye, noche buna ogoaka ekura, chishida chiaye chikoera chionsi pi chigosusana, chibe buna chinyonyi. Suka bono ake igo, rende suka baminto ake igo kai. Baba, bono obugete omokutano oyo ntabeti aa omokutano noba Ao. abanto mbanyore nonya na efea, eh, suka ang'e ike eserekari ang'e, erinde ebinto bibe buya. Omaete bono, korabeke okoboko iga, korabeke okoboko iga omanye gontebia. Bono lasima ngoike ang'e iga omanye korora beka okoboko iga, ntebi bono ong'eresere. Bono ekero kwang'e okong'ika ang'e ogokwa. Aye ng'eresere aye. Bono aye tomaeti mapensi ninki? Eh? Maete, omogaka one noe agakarema ataria egeita egari nere egari eharia yapakirie ororo, oyio na omogaka one tiga ndenda ndaramorora, kwanza ondikeire emessage bono iga ndoche. Gatororane naye chinsa aye, ekura na eyago, Eh, aria- orangeti mono nabo nkobeka nonya na omorogi oyio kwani ninki? Natobirie ninki Bitutu ira ng'ora bono chiari chigari ire ng'a twagorire korwa ng'umbu chitaraika. Bono okwerorera omonto okoba egari, bono egari inki? Nkoe amapensi moto moto buna echusi kora, inchuo baba, erore bono, nkomanya ore buna okorwana nonya epikipiki tindi goakana. Bana chigasia, gose ore kwasaga iga arogire omwana oyo, Ki omwana akong'onchokera iga? Tororanere motwe etebe, etebe tokororanera tomanye komanya osoro nainche ning'o. Abanto chigasia, chitumbiri kabisa.